Niam, ua cas tag kis twg kuv twb pom koj sawv ntxov ntxov tas li xwb cas ua cas puj tsis pom koj sawv los hauj lwm ces koj puj sawv los zuaj nraub qaum li ko tag li xwb los es yog koj mob qhov twg na? Me nyab, xyov tias yuav ua cas ua, tag ib ntus no mas kuv mas nruj nruj rau kuv tej leeg nraub qaum, tej leeg xub qwb no mas ua rau kuv qw los mas ho koj sawv los nyob yog xwb mas mob koj ib ce tiag tiag li kuv kuj tsis paub hais tias yog tim yuav tim lub ntuj tshav yuav tshav los yog tim lub ntuj yuav los nais ua cas kuv yuav mob ib ce no. Ob hnub ces kuv kom cov me nyuam nce los tsuj kuv tej nraub qaum no ces kuv thawv lub nyob saum na, kuv twb mob mob nraub qaum ib ce kuv twb pw tsis tau los kuv thiaj sawv los zuaj ib ce no na. Yog nej cov Hmoob laus ko ces zaum no nej Hmoob laus ces nej cov ntshav tsis txaus thiab yus tej leeg ko ces nws ho tsis muaj qhov khoob loj lawm no ces ntshav ces tsis tau ces pheej mob los li ko tau kuv pheej hais tias cas koj twb sawv ntxov ntxov ib tag kis ib tag kis nkaus tab sis tsis pom koj ua hauj lwm ces yog koj puj sawv los zuaj koj xub pw koj xub pw. Xyov tias ua cas ua cas pheej muaj mob laus luaj li tiag. Kuv ces Hmoob laus no ces nws tsis txim txiaj os, ib hnub no ces nws muaj mob zuj zus zuj zus xwb. Uas tsis sawv ntxov ntxov kawg kuv twb xav tias nej cov hluas nej nkees ces nej pw nej kuv sawv ua hauj lwm me ntsis no tab sis mob ib ce dhau li uas tej hauv pliaj tej pob kub no los mob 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 ces thauj yuav tawg thiab. Ua yuav yog zoo li no ces yuav tus ntxuav mus rau mob khub ce dhau ces kuv tsis thov zoo pw li os. Koj no cas koj ho tsis hais rau kuv ntxov na? Kuv twb muaj tus tshuaj no ne, tus tshuaj no ces twb yog rau cov Hmoob laus los sis yam cov tib neeg ces ntshav nyeem nyeem ntshav nce tsis tau yus ib ce los sis koj lub plawv koj tsis muaj zog nws ho pab rau kom yus cov ntshav ntshiab ne, kom yus txhab yus cov ntshav kom muaj ntshav ntxiv es thiaj li uas nce tau yus cov ntshav thiaj nce tau yus lub nruab nrog cev no ces thiaj tsis muaj mob laus na. Es Hmoob laus ib yam li koj lawm mas yeej muaj mob laus li koj. Yog li ntawd no ces kuv muab cov no ces cov tshuaj no ces kuv kuj ib yam li muag nyob rau saum lub koom ti ces tseem pem roob no thiab no ces kuv kuj rub tau me ntsis los rau wb siv thiab mas tab sis kuv tsis paub tias koj mob li ko na. Ces yog koj mob mob li ko ces kuv ho muab uas hnab no rau koj siv seb koj ho pom tau zoo li cas na txais mus. Los yog li ko, ces kuv mob mob ib ce kawg koj muab rau kuv haus ces koj ho tsis tau muag ne. Mob ib ce kawg nkaus li os. Twb xav xav hais rau nej cov hluas kom coj kuv mus khab coj mus xyom seb kuv puas muaj mob dab tsi os tab sis tias tsam nej coj me nyuam thiab ces tab tab kaum nej ces kuv thiaj tsis hais. Yog li ko no ces kuv coj mus haus na, coj mus haus seb nws zoo cas. Ua mob ib ce dhau li os. Yog yog yog, Hmoob laus no ces muaj mob dhau li os. Ua li ntawd mas coj mus haus seb nws ho puas pab rau koj ib ce zoo kom koj thiaj tsis muaj mob nraub qaum.